Bienvenue sur le podcast Ah que la Rébelle, spécial Festival d'Avignon. Attention, c'est parti. Mélocotone et boule d'or, deux gosses dans un jardin. Mélocote, nous, elle est maman. J'en sais rien, viens donne-moi la main. Pour aller où, j'en sais rien, viens. Papa, il a une grosse voix, tu crois qu'on saura parler comme ça? J'en sais rien, viens, donne-moi la main. Mélocotone, mémé, elle rit souvent. Tu crois qu'elle est toujours contente? J'en sais rien, viens, donne-moi la main. Perrine, elle est grande, presque comme maman. Pourquoi elle joue pas avec moi? J'en sais rien, viens, donne-moi la main. Christophe, il est grand, mais pas comme papa. Pourquoi? J'en sais rien, viens, donne-moi la main. Dis, Mélocotone, tu crois qu'il nous aime? Ma petite boule d'or, j'en sais rien, viens, donne-moi la main. Ah, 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 ah. A A A O A A A O A O A. Bon, alors je suis très très heureux de retrouver Stanislas Nordet. On s'était quitté il y a... C'est intéressant d'ailleurs parce qu'on avait dû se voir au mois de février cette année et je sais plus si je crois pas être bien sûr d'avoir évoqué avec toi le texte que tu préparais. Ce que je me souviens, c'était surtout que tu avais été complètement bouleversé par un texte qui s'appelle Les Forces. Ouais, absolument. Laura Vasquez. Voilà. Je suis entré en contact avec elle depuis. On discute. Ouais, c'était vraiment... c'est le coup de cœur de l'année, Les Forces de Laura Vasquez. Donc on peut imaginer que... Pourquoi pas ? Ça peut arriver sur un plateau dans 1 ou 2 ans. Ouais. Bon, on va être patient alors. Oui, et puis grand plaisir de se retrouver. Et puis aussi, ce texte-là, incroyable, on va plonger dedans, hein, c'est Évangile de la nature. Et je pensais à... Comme c'est un peu le cosmos, il y a un peu tout, il y a la vie, il y a la mort, il y a tout ça. Et je me disais, qu'est-ce que représente pour toi le Festival d'Avignon ? Parce que je sais que dans une des interviews que je vais faire d'autres personnes qui sont des théâtres, il y a une femme qui m'a dit « Ah, vous voyez Stanislas ?» et vous, enfin, elle m'a dit « Voilà, j'étais l'élève de sa maman, de Véronique. » Et du coup, je me disais, est-ce que finalement, puisque c'est quand même elle qui a accepté, quand tu as dit, moi, si je me souviens bien, je veux faire du théâtre et je veux que tu sois là, ou moins au début en tout cas, est-ce que vous avez foulé tous les deux les rues là, est-ce que vous avez des souvenirs en commun dans ces petites ruelles là, avignonnaises ? Moi, je suis né au Festival d'Avignon dans le Off en 88, puisque je présente La Dispute à l'époque. La compagnie s'appelle la compagnie Véronique Nordet d'ailleurs au début. Que ça fait un succès dingue dans l'off. Donc je suis né au off, j'ai toujours aimé le off, le public du off, comment ça. Et avec ma mère, le souvenir surtout dingue que j'ai, c'est qu'on a fait la cour d'honneur ensemble. Et que quand j'ai monté par les villages dans la cour d'honneur, ma mère jouait dans le spectacle, je jouais dans le spectacle. Et donc les plus forts souvenirs avec Véronique, c'est cette année-là, tous les deux à la cour d'honneur, quoi. Ouais. Bon, c'était une espèce de boucle là Bah ouais, c'est elle qui m'a appris mon métier voilà, on a été jusqu'au bout du chemin avec elle, donc ouais. Parce que c'est ce que j'expliquais à mon fils, j'ai dit, tu verras quand tu seras sur le plateau, c'est la première fois qu'il te voyait, tu verras, tu vas tout entendre, Melville. Et parce que je me souvenais de on va parler pas que de ta maman, mais bien évidemment, mais c'est cette chose qu'elle t'avait dit qu'il faut que les personnes qui sont au dernier rang, qui ont payé, on va dire 5 € comparé à ceux qui sont en VIP Golden place devant, il faut que tout le monde entende aussi. Surtout à une époque où il n'y avait pas de micro HF et de machin, etc. Il y en a de plus en plus, mais effectivement, c'est une chose qui m'a marqué, je pense, qui m'a construit, de se dire, il faut que, parce qu'à un moment donné, on disait, mais pourquoi est-ce
qu'il articule, il surarticule même, on entend trop les choses, je sais pas quoi. Et c'est vrai que c'était cette question-là de ce qu'on appelle le poulailler à la Comédie Française, tout ça, c'est-à-dire de faire que tout le monde ait accès au texte et pas simplement ceux qui sont bien placés. Bon, avant de glisser dans quelques minutes sur Évangile de la nature, parler un petit peu comme de ces reprises qui sont sans fin et qui j'espère qu'ils seront jusqu'au dernier jour de votre souffle avec Audrey Bonnet. Ces retrouvailles, c'est au Théâtre de l'Atelier, je crois, pour Clôture de l'amour, encore à nouveau, quoi. On vient d'en faire une série à Paris. Là, j'étais en discussion parce qu'on va le faire à Santiago du Chili le 3 janvier. Donc oui, ça n'a pas de fin. Mais c'est beau en même temps, cette question du répertoire, de vieillir avec un spectacle, de se voir grandir avec une actrice, parce que je pense que c'est quasiment unique, parce qu'il y a des spectacles qui parfois se reprennent d'année en année, mais il y a des changements d'interprètes, etc. Là, nous, on s'accompagne et on se regarde donc depuis 15 ans. Et donc, ce qui est beau aussi, c'est que la question du couple, la question de l'amour, nous, on vieillit pendant ce temps-là, on a des expériences, donc on n'entend plus les choses de la même manière. Les générations bougent aussi, c'est-à-dire qu'aujourd'hui, parler de l'amour, on n'en parle pas comme il y a 15 ans. MeToo est passé par là et c'est très bien, etc. Donc les choses résonnent complètement différemment. Et comme moi, en plus, je joue quand même le rôle d'une masculinité un peu toxique, comme on dit, dans Clôture de l'amour. Il y a quelque chose qui est beau aussi sur comment ça résonne différemment d'année en année. Et puis tout bêtement, d'un point de vue l'action du répertoire, c'est-à-dire avoir un texte qu'on dit, qu'on redit, qu'on creuse pour un acteur, sur l'art de l'acteur, c'est magnifique parce qu'on n'en finit pas de forer quelque chose profondément. Mais d'ailleurs, Évangile de la nature, dont on va parler, c'est un spectacle que j'ai créé il y a 3 ans au Théâtre National de Strasbourg, et de le reprendre 3 ans après, déjà il y a des choses qui se sont déposées comme des sédiments. Qu'est-ce que c'était aussi, puisque tu parles du TNS, d'avoir une maison entre guillemets à soi, un lieu de vie culturelle où on charrie, on essaye de faire venir les petites couches sociales, pourrait-on dire, parce que la bourgeoisie vienne au théâtre, ça, bien évidemment, ça leur appartient. C'est ce que disait Christine Angot d'ailleurs dans La Place du Singe, mais que de créer avec force et rage cette université entre guillemets populaire. Donc d'avoir géré un lieu, t'as fait Saint-Denis, voilà, aussi, mais le fait de c'était le dernier projet que t'as fait là-bas. C'est le dernier projet, et l'avant-dernier projet c'était Christine Angot. Donc c'était le voyage dans l'Est, et Évangile de la nature, c'était pour moi c'est une manière de dire au revoir aux spectateurs, aux spectatrices, à tout le monde, et justement d'embrasser un thème qui est large. J'aime pas le terme d'universitaire, mais tout d'un coup qui rassemble. Finalement, j'aime bien l'idée de... Pour moi, le théâtre, c'est rassembler des gens dans une salle pour qu'ensuite, à la sortie, ils puissent ne pas être d'accord sur les choses. Donc, les rassembler pour mieux les diviser. Je sais pas quoi, mais ce qui est beau dans l'art, c'est d'être d'accord, pas d'accord sur ce qu'on a vu. Et Évangile de la nature, qui est tiré du texte de Lucrèce, De Natura Rerum, c'est un texte qui parle du monde, de nous, de l'homme, de l'humain, de qu'est-ce qu'on fait de cette terre. Non, diriger un théâtre, c'est magnifique, c'est épuisant. Véritablement, parce que c'est beaucoup d'énergie au quotidien, et on n'est pas fait pour ça non plus, diriger des théâtres, surtout qu'ils sont devenus très lourds. C'est pas comme à l'époque où Villard et tout ça créaient les théâtres, c'était léger. Festival d'Avignon, il y avait 4 spectacles au début, aujourd'hui il y en a je sais pas combien, mais c'est passionnant de diriger un théâtre, mais en même temps c'est très reposant de ne plus en diriger après. Bon, en même temps c'est bien, parce que du coup tu avais quelques contraintes avec des petites contraintes avec ce théâtre, et tu t'en es trouvé d'autres, mais plus légères, plus douces peut-être, avec les éditions 34, c'est ça C'est ça, l'édition Espace 34. Espace 34, ouais. Voilà. Ouais, je suis devenu éditeur entre-temps de théâtre contemporain, même si on a ouvert une collection là où on édite Pasolini, etc. et tout ça, on élargit un peu. Mais moi je suis un suractif, donc tout d'un coup, lâcher le théâtre, il fallait que je retrouve quelque chose à mâcher, et puis la défense des auteurs contemporains et des autrices contemporaines que j'ai défendu toute ma vie. Qu'est-ce que c'est que cette joie, cette palpitation au cœur de trouver des textes, quoi, de dénicher, que ça soit sans fin. C'est sans fin, c'est ça qui est intéressant, c'est sans fin. C'est-à-dire que je reçois 6 à 7 manuscrits par jour, donc on peut pas tout lire à fond, mais il faut aller regarder tout ce qu'il y a pour trouver
au milieu de tout ça, les quelques perles, comme le trèfle à 4 feuilles là qu'on cherche désespérément. Et c'est ça qui est beau, c'est de trouver la nouveauté et puis d'accompagner les auteurs et des autrices, les accompagner dès leur premier jet, parce que finalement être éditeur c'est ça, c'est lire le premier jet d'un auteur ou d'une autrice et puis de pouvoir discuter avec lui, avec elle pour dire tiens ça tu devrais développer, ça c'est en trop, tiens, etc. Donc c'est passionnant parce qu'il n'y a pas un auteur qui ressemble à une autrice, donc le dialogue avec chacun est complètement différent. Il y a quelques jours, je ne suis pas son éditeur, mais Christine Angot m'a invité chez elle, elle m'a lu en intégralité pendant 3 heures son dernier texte qui s'appelle Je change de nom et c'était délicieux parce que là c'est ce premier moment, ce premier tremblement et Christine qui me dit après voilà, est-ce qu'il y a des choses en trop, est-ce qu'il y a des choses, voilà, donc c'est ça, c'est le rapport avec les auteurs et les autrices. Et puis moi je suis un amoureux de l'objet livre, donc simplement faire naître des livres, voilà. Du papier. Pour rebondir par rapport à Christine Angot, il me semble que Pascal Rambert écrit les textes et à un moment il vous donne rendez-vous et vous le lisez voilà, sans rien savoir de rien, juste comme ça. C'est un geste de confiance de lui à nous et de nous à lui, oui. Ouais. Quand Pascal, là par exemple, Pascal a commencé à écrire un texte pour moi et Emmanuel Béard, un exclu à mort, le tremblement de terre de Lisbonne, ça s'appelle, qu'on créera dans 2 ans. Il nous dit, Emmanuel, Stan, j'écris quelque chose pour vous, vous savez pas quoi, mais au moment où ça arrive, vous êtes obligé de le jouer. Hein. Vous pouvez pas me dire on change, etc. Et on dit oui, c'est un geste de confiance, quoi. Bon. D'autant plus qu'on parle famille, mais c'est vrai que la dernière fois on avait évoqué aussi le fait, c'est pas mal, c'est qu'il y a quand même il y a quelque chose en toi qui veut rester indépendant. Oui. Électron libre, on parlait d'électron libre, on peut parler d'atomes là, pour revenir à l'évangile de la nature. Là. Est-ce que tu pourrais juste lire les 3 premières lignes là c'est un extrait du chant 4, là, les 3 premières lignes qui sont pas mal, je trouve, pour introduire le sujet. Là. Bon, au point où j'en arrive de mon raisonnement, il me faut exposer que le monde est lui-même constitué d'une matière périssable, soumise aux lois du naître et du mourir. Exposer comment des particules de matière en s'agrégeant ont formé la terre, le ciel, les mers, le soleil, les astres et le globe de la lune, puis comment la nature fit naître de la terre certaines espèces vivantes quand d'autres ne virent jamais le jour, comment le genre humain façonna des langues aux sonorités variées pour qu'ils s'expriment, échangent et donnent ainsi un nom à chaque chose, comment cette fameuse peur des dieux répandit sa terreur à travers le monde, se glissant dans le cœur des hommes, idolâtrant les eaux, les bois, les sanctuaires et des figurines à l'effigie des dieux. Et donc ça, c'est le début du 4e chant. Il faut bien penser que le gars qui écrit ça, il écrit ça en 70 avant Jésus-Christ et qu'il a vu le Big Bang, il a vu l'assèchement des sols dans l'agriculture. C'est incroyable, incroyable. C'est le maître étalon là, par rapport à un texte, par rapport à notre condition d'être humain aussi, hein, qui se mêle forcément bien évidemment à la nature. Et ça remet beaucoup de choses en cause. On parle leur micro parce que justement, ce texte a été retrouvé il y a très peu, on va dire à très peu de temps. 10 siècles après qu'il ait été écrit, il avait totalement disparu le texte. Et puis c'est un moine qui se balade dans une bibliothèque d'un monastère en Allemagne qui, dans une bibliothèque poussiéreuse, voit un truc, se dit mais c'est pas ce truc dont on a toujours parlé, mais qu'on n'a jamais vu. Ça, Lucrèce, De Naturareum, il le recopie, il commence à le faire circuler à quelques copains, ça tombe dans les mains de Montaigne, et c'est Montaigne qui va, on va dire, le faire réémerger, ce texte qui aurait pu être perdu, et qui est un texte très singulier, parce que quand Lucrèce écrit ça, c'est à un moment donné dans la Grèce antique, Athènes n'est pas loin, la grande époque d'Athènes, où finalement... c'est pas grave pour la société qu'il y ait quelqu'un qui dise qu'il faut se soustraire aux dieux, qu'il faut que les dieux n'ont pas tout créé, que tout vient de l'atome. C'est une époque très tolérante. Alors qu'après, évidemment, on va rentrer dans une période beaucoup moins tolérante avec l'arrivée de la chrétienté, avec des Giordano Bruno, des Galilée brûlés ou excommuniés, etc. Donc il écrit ça à un moment donné où finalement le texte, à l'époque où il est écrit, est accueilli avec une certaine indifférence. Les gens se disent bon, c'est un original ce type, et ça en formalise pas tellement. Et le truc, un des trucs les plus dingues pour moi dans le texte, c'est qu'il parle des atomes, il parle de comment est né l'univers, et qu'il décrit 20 siècles avant les grandes découvertes, la naissance du Big Bang. Comme il va décrire, il parle énormément
en temps de canicule en ce moment, c'est d'actualité, du fait que la nature n'est pas inépuisable, que les hommes en ont usé et abusé et qu'un jour peut-être tout va s'arrêter. Donc le texte est assez... D'ailleurs les gens qui sortent, c'est le premier truc qu'ils disent, non mais vous avez réécrit des trucs là, il y a des trucs que vous avez écrits aujourd'hui, non il n'y a pas un mot qui a changé. C'est complètement dingue. Comment on fait pour s'approprier ce texte ? Je repense à Zulawski quand il a adapté l'opéra Boris Godunov au cinéma. Il disait mais il faut attaquer le texte avec une espèce de fureur de bûcheron et en même temps l'enfant que l'on conserve en soi. Alors Stanislas, pour c'est toi, c'est exactement ça. C'est la fureur de bûcheron et l'enfant qui en choisir. C'est un boulot de dingue parce que le texte est d'une complexité à mémoriser, à apprendre, etc. Et tout ça. C'est un labyrinthe. Comment on fait pour pas se perdre dans ce labyrinthe ? Je sais pas. C'est du boulot. C'est du boulot. Après, il faut être dans un rapport avec le public. Il faut être au présent. Il ne faut pas être dans un endroit trop didactique non plus. Donc, il faut qu'il y ait de la joie. Il faut qu'il y ait de l'enfance, effectivement, parce qu'il faut le metteur en scène, Christophe Perton, qui a aussi adapté, me disait il faut incarner à l'endroit de l'enfance et de la stupéfaction, de la découverte, du moment où ce type regarde le ciel et se dit je pense que c'est pas les dieux qui ont fait ça, ça doit venir d'ailleurs. Enfin, la dinguerie sans les instruments qu'on a eu après, etc., pour analyser les choses. Donc, faut se mettre un petit peu. Il me disait beaucoup ça, le metteur en scène. Il me disait incarne. Il faut que tu sois dans le présent du moment où ce type a cette joie à la fois de partager ce qu'il a découvert avec d'autres. Et donc c'est ce qui donne, je pense, le ton juste au spectacle. On peut parfois être un peu... Ça peut arriver d'être un peu perdu pendant le spectacle. Et puis après, d'un seul coup, il y a une espèce de brume épaisse, et puis ça se dissipe, et on se raccroche à des mots, enfin voilà, à un rythme aussi, parce qu'il y a toute une mise en scène qui est assez sobre, mais en tout cas efficace, et qui est c'est assez jubilatoire, quoi. Voilà, avec ces écrans, et puis ce cercle, voilà, où des fois tu montes dessus, et puis après tu le quittes et tu reviens. Est-ce que toi-même, l'apprentissage du texte, ce corps à corps comme ça, là, comment on fait corps avec ce texte ? Parce que des fois, justement, je parlais d'être perdu, et il y a des moments où tu dis mais c'est quoi ce sens là ? Aidez-moi. Je ne sais pas si tu l'as invoqué pour dire mais montre-moi. Il le dit lui-même, hein, il dit au début je vais essayer d'éclairer les choses complexes avec la lumière poétique de mon art, avec la poésie, parce que c'est un texte poétique aussi, c'est pas un texte scientifique, c'est un texte qui parle de l'atome, qui parle des sciences, mais avec les mots du poète. Et je pense que c'est ça, moi. D'abord, pour être honnête, un plaisir dingue d'apprendre cette langue, de la dire. C'est une langue pour un acteur. C'est ce que je rêve. Voilà, c'est tout mon truc au théâtre. C'est-à-dire mâcher les mots, les faire entendre leur résonance, etc. Donc c'est un cadeau. Et moi, un des moments que je préfère dans le geste de faire du théâtre, c'est le moment où j'apprends les textes. J'adore ça. J'apprends en forêt. Je vais dans une forêt, je me dis le texte à haute voix, etc. Et c'est à ce moment-là que je me l'approprie, que je le comprends profondément. C'est intéressant ça, la nature, la forêt. Oui. On est en plein dedans là. On est en plein dedans. Ouais. Et aussi l'immensité de la nature, parce que ce que raconte Lucrèce aussi, c'est qu'on est tout petit, nous, face à la nature. Il y a un moment donné que j'adore, où il raconte, il dit, mais comment ce monde ? On dit que les dieux ont créé pour les hommes ce monde-là, mais c'est pas possible. Je veux dire, les 3/4 de la terre elle-même, ils sont occupés soit par la mer, soit par des lieux inaccessibles. Il y a des bêtes sauvages qui cherchent tout le temps à nous bouffer. C'est pas vrai que ça a été créé pour nous les hommes. Comment un monde si imparfait peut être créé par un dieu, dit-il à un moment donné. Donc ce qui est beau aussi, c'est ça, dans le texte, c'est la fragilité de l'être humain face à la force de la nature aussi. C'est au Théâtre des Halles, que je dise pas de bêtises, le Théâtre des Halles. Théâtre des Halles, voilà, qui est un très, très, très bel endroit. Tu avais déjà joué ici? J'avais joué La Question d'Henri Allègre, le spectacle, le texte sur la guerre d'Algérie il y a 2 ans. Ouais. D'accord, parce que en entrée en matière, pour rentrer dans la salle, il y a il y a une exposition d'art contemporain, et justement tu parlais de nous pauvres êtres humains si petits devant cette immensité. Enfin, c'est très très beau. J'espère que les gens auront le temps d'observer, parce que c'est
c'est exactement les propos que tu reprends. Absolument, Et c'est ce que c'est défend bien vu. le texte. Pour revenir à la littérature, on voit qu'il y a toujours une écrivain, c'est le petit Pousset, là, les petits qui accompagnent ta vie. C'est Marine Diaye qui fait la traduction, accompagnée donc De Christophe Perton. de Christophe Perton. C'est une vieille histoire, une vieille découverte de mots où vous êtes rencontrés. Enfin, comment ça se passe? Alors Marie, elle était artiste associée au Théâtre National de Strasbourg, et quand elle était là-bas, j'ai d'ailleurs monté un de ses textes, Berlin mon garçon. C'est aussi elle accompagne depuis longtemps Christophe Perton, qui a monté plusieurs de ses textes. Donc quand on s'est lancé dans le projet, que Marie nous accompagne, c'était un peu une évidence, quoi. Et puis en plus, elle a un rapport à la fois érudit et très candide, Marie, aux choses. Donc c'était tout à fait ce qu'il fallait pour se confronter à ce texte-là. Il y a eu un mot à mot qui a été fait par un latiniste, et puis à partir de ce mot à mot, Christophe et Marie ont travaillé ensemble à établir la traduction. Donc oui, de toute façon, avoir Marie Ndiaye dans les parages, il y a pire dans la vie, donc on était contents. Hein. Comme Christine Angot. Voilà. Est-ce que tu aurais imaginé, finalement on parle de nature, mais que tu allais devenir alpiniste quand tu étais enfant, quoi. Que tu allais faire des grands sommets. Ça allait pas être juste on est à 1600 mètres là, non, on va à l'Himalaya là, chaque représentation c'est l'Himalaya là. Non, surtout que moi j'étais un gamin assez paresseux, moi. Quand j'étais ado, j'étais un glandeur pas possible. C'est le théâtre qui m'a structuré. C'est dingue, hein. C'est d'ailleurs, je foutais rien au lycée, j'étais sur mes acquis, j'étais bon en français, donc ça suffisait. Le 16 en dissert de français en philo, ça me faisait passer dans le truc suivant. Et c'est le théâtre qui m'a construit, et la passion. C'est-à-dire que c'est tout con, mais c'est tellement... je le dis souvent, quand on fait du théâtre, et même quand on travaille beaucoup, on ne devient jamais riche, hein, c'est pas le cinéma, mais avoir la chance de vivre d'un métier qu'on a choisi, d'avoir la chance de ne pas avoir à faire de compromis, ça c'est ma chance. J'ai toujours monté les textes que je voulais jouer, les textes que je voulais jouer, tout ça. C'est tellement dingue, en vrai. C'est une telle chance, et je me le redis tous les jours, je l'oublie jamais, qu'après, le plaisir, c'est effectivement de se mettre de plus en plus de difficultés. Ouais, mais quoi. Stanislas, c'est pas que de la chance, il y a une manière de se dresser, quoi. Et de dire, c'est ça que je vais défendre, et pas autre chose, quoi. Oui, non, il y a des vrais choix, mais j'ai la chance de pouvoir les faire et que ça se passe bien. Enfin, on va parler des difficultés qu'il y a aujourd'hui dans le théâtre public et tout ça, mais par exemple pour les générations qui arrivent, ça va être plus compliqué que pour nous, parce que là, il y a des vents vraiment contraires. Mais du coup, comme moi j'ai toujours eu peur en plus, je trouve que c'est des métiers où on peut à un moment donné savoir faire son boulot, avoir un savoir-faire. On a assez vite un savoir-faire d'acteur et de metteur en scène, et donc j'ai toujours été terrorisé par l'idée de devenir un vieil acteur, un vieux metteur en scène qui refait un peu toujours la même chose. Donc la manière de ne pas le faire, c'est de se mettre des challenges de plus en plus difficiles, c'est-à-dire d'avoir de la difficulté devant soi tout le temps, parce qu'à ce moment-là, on ne s'endort pas et on est obligé d'escalader la montagne. Mais est-ce qu'on n'a pas peur là, d'être obligé de s'arrêter à un bivouac et de se dire là, je ne peux plus aller plus loin là. Et pourtant il aurait fallu que j'aille plus loin, mais ça va être impossible, il y a l'abandon là. Je veux pas présumer, mais me connaissant, je pense que je mourrais dans l'ascension. Sans avoir jamais atteint le sommet. C'est ça qui est beau. Si on atteint le sommet, c'est chiant. Le sommet, oui, là on pose son cul sur le sommet, il n'y a plus qu'à redescendre. Bon, alors avant d'attaquer ce sommet là, tout remettre comme un artisan, hein, ce travail, on pourrait dire c'est du beau travail, c'est une belle table qui est construite à la fin de chaque représentation. Comment on s'immerge? Alors là, on voit, là, il y a du monde. On est à une terrasse de café, on est en plein festival. Il y a du monde partout. C'est quoi là? Parce qu'on a essayé de faire une interview. Moi, j'ai essayé de mettre ça beaucoup en amont pour que tu sois tranquille et pouvoir respirer. Mais c'est quoi ton ton bien-être à toi pour être en bonne condition en fait, comme un champion? Il n'y a pas un spectacle où c'est pareil. Il y a des spectacles où par rapport à ce que tu as à y faire, tu vas te préparer un quart d'heure avant, tu vas écouter la radio. Moi, j'ai pas... Il y a des spectacles, par contre, Clôture de l'amour,
C'est très très dur à faire, parce que c'est moi qui démarre, qui porte le truc. Donc là, 1 heure avant, je suis dans une bulle absolue, je croise pas Audrey Bonnet et tout ça. Bon, celui-là, j'ai besoin d'1 heure avant, mais je regarde pendant cette heure-là, je me mets dans la salle et je regarde les techniciens mettre le décor et ça m'aide. Voilà. Donc en fait, on s'invente à chaque fois. Et c'est ça qui est beau aussi, le geste juste qui pour le coup est rituel, hein, c'est-à-dire tous les jours je fais la même chose dans tel spectacle, mais pas la même chose d'un spectacle à un autre. Ça dépend où on est. Si on est ici par exemple, et moi j'aime ça aussi, je partage une loge ici, donc j'ai pas ma loge ou je sais pas quoi, donc je travaille avec ça. Donc ça change à chaque fois. En tout cas, quand on veut faire du bon travail, on ne peut pas y aller comme ça. On est obligé de construire en soi des chemins qui permettent, pour aller vite, de plonger en soi, de plonger à l'intérieur, d'être centré, pour le dire avec d'autres mots. Et voilà, mais par exemple, moi, un jour, j'ai joué avec Denis Podalides, Rambert. Denis, alors lui, il bouffe des espèces de taboulés en boîte jusqu'à la dernière seconde. On lui dit en scène, il finit de bouffer, il rentre comme ça. Donc voilà, tout le monde est différent, quoi. Mais moi, j'ai besoin de créer une bulle, quelle qu'elle soit. Je ne sais plus sur quel spectacle, il n'y a pas longtemps, c'était d'écouter le téléphone sonne sur France Inter. C'était juste l'heure, juste avant que j'entre en scène. J'écoutais toujours le téléphone sonne et puis ça me mettait quelque part dans le monde parce que ça parlait du monde et que je ne sais plus, le spectacle devait parler du monde. Je pense que c'était Édouard Louis. Et donc ça m'aidait. Donc voilà, moi j'ai pas de règles, mais par contre à chaque fois j'ai besoin d'inventer un système nouveau d'entrer dans le spectacle. Parce que tout se joue beaucoup avant pour un acteur, au moment de l'entrée en scène. Une fois qu'on est entré en scène, si on n'est pas au bon endroit, c'est trop tard. On arrive rarement à se recentrer sur scène. L'itinérance, le fait d'aller de ville en ville, est-ce qu'il y a un endroit, il y a un lieu qui t'appartient, qui est à toi et que c'est un endroit qui te fait du bien, qui t'apporte du réconfort, un lieu en France, à l'étranger, où tu sais que quand elle vague à l'âme ou pas d'ailleurs, ou même juste la grande joie, mais d'être dans un endroit où vraiment tu es heureux de te retrouver. Indépendamment du théâtre. Indépendamment du théâtre, ouais. Chez moi en Italie, parce que je vis à moitié en Italie maintenant, donc à Lucca, à San Concordio di Moriano exactement. Petit village dans le nord de la Toscane, en face des oliviers, ça va très bien là. Bon, on va finir ça avec la Toscane et vous rappeler l'Évangile de la Nature qui est au Théâtre des Halles du 4 au 25 juillet à 16h40. Ça dure, l'ascension dure 1h15. 1h15 l'ascension. Hein. Et on reprendra à Paris au mois de mars au Théâtre de la Concorde. Ouais, c'est pas mal. Tiens, parlons un petit peu de ce petit théâtre qui devient un grand théâtre parce qui est assez récent. Est-ce que tu peux nous dire quelques mots sur ça? Parce que déjà, en plus, tu parlais on parle de ce texte, libère la parole, enfin, à thème déborde aborde beaucoup de thèmes. Et puis surtout, tu disais, moi, ce que j'aime, c'est que quand on sort du théâtre, on est d'accord, on n'est pas d'accord, mais on en parle. La Concorde. Le Théâtre de la Concorde qui était avant l'espace Pierre Cardin. On voit le changement de... c'est un endroit intéressant parce qu'Elsa Boublil, la directrice, en a fait un lieu de démocratie finalement, où à la fois on parle, on échange. C'est un lieu qui génère un public qui n'est pas le public qu'on voit dans les autres théâtres, parce qu'elle fait un énorme travail sur la gratuité, sur des tarifs très bas pour les gens précaires et tout ça. Donc on voit un autre public. Et qui est un public vraiment large, vraiment élargi. Et donc, moi, j'y ai joué plusieurs fois. J'ai joué la question justement d'Henri Alex, scène de la vie conjugale de Bergman, il y a peu de temps. Et cette année, on va y retourner. Et c'est un lieu où il fait bon à être parce que ça circule différemment d'autres théâtres. Bon, alors on se trouvera là et ailleurs, Stan. Merci beaucoup. Merci. Bonnes gens, écoutez la triste ritournelle des amants errants en proie à leur tourment, parce qu'ils ont aimé des femmes infidèles qui les ont trompés ignominieusement. Méfiez-vous, femmes cruelles, qu'on vous en fasse tout autant. La douleur n'est pas éternelle, même chez le meilleur des amants. Vaincus par vos propres
armes, vous connaîtrez à votre tour et le désespoir et les larmes de la jalousie et de l'amour. Cœur pour cœur, dent pour dent, telle est la loi des amants. Cœur pour cœur, dent pour dent, telle est la loi des amants. Bonnes gens, c'est le refrain des filles cruelles, sans foi ni serment, trompées par leurs amants, parce qu'ils ont aimé des femmes infidèles. Ils se sont vengés victorieusement. Ah, souffrez, mes tourterelles, vous voici en peine d'amant. Des inquiétudes mortelles, c'est vous qui connaîtrez le tourment. Répandez vos jolies larmes, oui, pleurez, c'est bien votre tour. Vous avez dû rendre vos armes et l'amour est mort, vive l'amour. Cœur pour cœur, dent pour dent, telle est la loi des amants. Cœur pour cœur, dent pour dent, telle est la loi des amants. Alors, l'équipe A que la Rébelle. Pour l'entretien, c'était Fabien Eck. Pour la prise de son, Melville Eckbelet. Pour le visuel, Stéphane Perrault. Pour la photo, Philippe Lévy. A que la Rébelle vous dit bonjour ou bonsoir. Et vous dit à bientôt pour un nouvel épisode, une nouvelle séquence durant ce magnifique Festival d'Avignon, édition 2026.